ys dwi. Dwi'n byw ym Mhenath, ger Caerdydd. Dwi'n gwneud cwrs dwys ar-lein gyda Dysgu Cymraeg Caerdydd. Fy hoff lyfr o gyfres Amdani yw eich lyfr gan Helen Neile ar y lefel canolradd. Mae'r stori yn dilyn 2 gymeriad, Hugh a Megan. Mae'n dechrau am 1945 ym Mhent Rhyfafydd yng Nghymwydd De Cymru. Glwyr yw Hugh, mae e'n gweithio gyda ei frawd Gareth, mechels golwg Megan. Mae nhw'n 15 mlwydd oed. Mae Hugh a Megan yn syrthio mewn cariad, ond mae amgylchiadau yn newid. Mae marwolaeth, teuluoedd a'r blynyddoedd ar wahân i gyd yn ei herbyn nhw. Mae rhan 2 o'r stori yn digwydd hanner 100 mlynedd yn ddiweddarach am 1996. Mae Megan yn derbyn eich lyfr gan Hugh sy'n byw yng Nghanada. Mae nhw'n penderfynu cwrddeto. Dwi'n meddwl bod y stori yn rhamantus. Do'n i ddim yn gallu rhoi eich lyfr i lawr.